Khapangni takhuk tei bukhuk song norok jotono no haino hai lamsogo Langma Morok channel o. Kwbangma salni yagulo haino hai norokni bwskango phaikha, tamoni bagwi hinkhe, office tongo, nok nukhungni samung. Tei kwbangma samung chikon mikon bai pailiya. Hinkhe aboni bagwino norokni bwskango phai manliya. Tamo hwnkhe khe ang tini sana muchungmani khe Langma, ani channel ni mung hwnkhe khe Langma Morok channel. Khe chwng o Langma Morok channel no twinai langma tamo? Langma wngkha chwng borokni, borok wngthung, mal mata wngthung, bini kaisa langma tongo, abo Kaitor bai rwjakmani. Swnamnaisa, jesa mal mata no wngthung, borok no wngthung, abo swnamnaisa tongo khoroksa. Bono nono ano ba mal mata no swnamo. Hwnkhe o langma wngkha belai kheno morok, aboni bagwi ang ani langma no bo, Langma bo Morok channel hinwi no ang obono pharo. Tamoni bagwi hinkhe chwng bororok o langma no muchung phano chwng manya, salsa kwbang tongna muchung phano chwng tongwi maya. Tamoni bagwi hinkhe obo Kaitor bini jora nangjak hinkhe bo twlangwi thanai, jesa khe phano bo twlangnai. Aboni chwng chini o langmano belai kheno chwng morok hinwi uansukna nango. Tamo khe chwng haino kwthang tongkha, haikhe tongwi bo wngya. Chwng chini o langma no chwng je borok wngwi nai chwng tamo khlai man? Bahai khe chwng kwthang tongsak chini langma no, chini talent no, chini imang no samungo thepai man, kahamni bagwi thepai man. Abono twi ang kisa tini sana muchungo. Nai nai di, chini naite naite 2025 bo lainai tabuk, August lainai tabuk September. Mane no 8 month pais thangkha, 8 mas pai thangwi nai tabuk ayang bosor paiti paiti wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi nai chini jora bahai khe lai thang. Aboni bagwi chwng jora no bo belai kheno chwng morok hinwi uansukna nango. O jora je lai thangkha abo tei kiphilwi maya. Aboni bagwi chwng jora no bo samungo thepana nango. Chwng jora no muilo rwkha hinkhe, jora no morok hinwi chwng bono samungo thepakha hinkhe jora nwng nono kaham no rwnai, nini bagwi bo soka tubui phainai. Hwnkhe nwng jora no sak nangya wngkhe jora salsa nono kap rwnai. Aboni bagwino chwng chini langma morok, omo hai kheno chini langmani logi jora bo belai kheno morok. Chwng obono uansugwino chwng tongthai. Tei kaisa ang sana muchungma khe hai se, je chwng August o nwng ang bahai khe lai rwkha, abo to lai thangkha. Phiya ba chwng o September o chwng borok wngwi, Kaitorni swnamjak wngwi kaisa jotoni kotor jib hwnjago. Langma gwnangni bisingo jotoni kotor hwnjago. Hwnkhe chwng omo hai jotoni kotor, jotoni giyan gwnang, elem kwrwng, sinai, phan gwnang hwnwi chwng uansuk rohorjakha Kaitor bai. Abo chwng kaisa blessing manmani. Hwnkhe chwng obono bahai khe samungo thepanai. Obono chwng bahai khe kaham samungo thepanai. Obo se chwng chini borok hwnwi nai kwbangma borok hamyano, hamyao thepao chini rwngmani, simani, nukmarokno. Omo hai khe nwng hamya khlai kha khe hamya no wngnai. Phiya ba nwng kahamo nini simano, rwngmano nwng samungo thepakha hinkhe nwng salsa salsa nwng a kahamni bwthai tini maya khwna maya nwng salsa le salsa a kahamni bwthai mannai. Phiya ba chwng jodi hamya khaikha hinkhe chwng jotoni phan gwnang, jotoni sio, jotoni khokna rwngo, thokaina rwngo, naslena rwngo hwnwi chwng jodi samung hamya khaikha hinkhe abo bo tini wngya phano khwna wngya phano salsa salsa abo nono komornani lama, lachi rwmani lama, dukhoni lama tubui phainai. Aboni bagwi nai ani koimung tini September ni 2 tarik, hwnkhe chwng o September talo bahai khe chwng borok kaham wngwi tongmaya bo. Borok kaham hwnwi sana thangkha khe borokno khairokmani. Borok wngthwi jesana phano khairokma gwnang. Chini Kaitor bo khairokma gwnang. Aboni bagwi chwng borok wngkha khe chwng khairokma gwnang wngna nango, chubanai wngna nango. Hwnkhe chwng borokno chubai jeswk mansak. Jotono kotoro chubawano aboya chwng chikon mikono phano chwng borokno chubanani abo chini tongthai kwlaio. Borokno maya nangna nango, borokno kaham kok biti rwna nango, oboni bagwino chwngno swnamo. Tamoni bagwi hinkhe chwngno jotoni kotor mal matani bising hwnwi swnamo chini Kaitor, chwngbo kaisa samung kaham tangthung, bini mungno kuchuk khlaithung hwnwi. Hinkhe chwng tabuk nugo kwbangma borok rok tamo khlai, borok adultery life tongwi nai, borokni nukhungni borok rokno kap rwo, nangkhe baksa khe bo bwswk bwtharwi khibo, omo rok hinkhe belai kheno pap kwlaio borok, sumsogo kwlainai borok. Borok majra manjagwi se tongo, chwng nugwi tongo, borok alongo chopjak sinai, borok chakri khainai aram khe tongmani, phiya ba borok je o hamya khaima bai bo along nogo ma tongwi sinai, aboni bagwi nai sumsok hai khe orono manjagwi thango, ulo to tongono thwimani yagulo. Aboni bagwino omono twinai chwng uansukthai kwlaio je borok hwnkha hinkhe kaisa bo maya gwnangno nangnai, jeswk phano bo maya nangnai, khairoknai, chubanai, omtwi hinkhe se borok, borok hai wngo. Phiya ba nwng tongmano buino chubakha, nwng buino khairokha, nwng bono buini bagwi samung khaikha, hinkhe nono Kaitor reward rwnai salsa salsa, a kahamni bwthai nwng ma chanai. Phiya ba tongmano nwng mano hwnwi nai kebono satoka, kebono ni chaya khlaikha, kebono tolao khiklaikha, kebono dera rwkha, hwnkha hinkhe aboni bo belai kirima singcha khe bo yagul sujaknai. A borok je khlaijaknai, ang tini paper o nugo, chini borok bai borokno kwrwi sani rubber bagano tano. Hwnkhe bono kebel nugwi nai tankha, phiya ba bini wngwi yagul sunai tongo. Abo wngkha horo mwrwknai, salo bo mwrwgwi tongo, CC camera ni se phano power gwnang, abo wngkha Kaitor. Bo horo mwrwkna bagwi talno rwo, salo mwrwkna bagwi nai bo salno mwrwk rwo. Aboni bagwi nino bo yogano hwnwi uansuk phano, bo a borokni mokolni yokha, a borokno bo kap rwkha, a borokno hamya khlai bo tongthokjakha. Phiya ba je Kaitor bole salsa bono bichar khlainai, bono teibo kirima singcha khlainai, bo dera rwnai, bono teibo bo sukrubnai, komor rwnai. Aboni bagwi nai September tal, obono ang sana muchungo je okra rok borok bo nok nukhungno naithung, bwsa bwtwi rokno kaham khe naichom thung, jora belai kheno hamya, deranani lama kwbang, tai je nok nukhungni borokno teibo hamjak thung, chuba thung, kwthalai tonglainani, omo thinangno twi uansuknani, je leader rok borok teibo dophani kokno uansuk thung, dophani bagwi samung khaida man, jeswk man, mansak khainai, omo hai khe swmai tangwi nakha khe chao. Tei oboni logi o je sikla rok borok bo omo hai borok hamya nwngnai chanai berainai haino jorano dera rwnai omo hai o kwlai yaui nai bini study o focus khainani je samung khlainai je samung rutugwi tongnai borok business khaithung jesa samung phano chikon ya joto samung no, samung no kwlai o. Khoroksa officer tei khoroksa chakri chikon phano wngthung, bobo khoroksa sebuk no. Aboni bagwi nai chwng ajina se nango, o ajina o chwng bwkha rwna nango. Hinkhe ang obono sana muchungo je September tal, chwng August to lai thangkha, tabuk chwng bwskango je lai thangmano tei kiphilwi maya. Phiya ba chini je tabuk September tal tongo, o tal hapaijaro bo chwng obono swmai tangmano je o talo chwng bahai khe teibo borok kaham wngwi tongnani, teibo swrwngwi manani kaham, teibo elem rwtuknani, teibo kwsrang wngnani, teibo borok kaham wngwi nai, sak sak nukhungo dophao bachai manani, bahai khe samung kaham khlainai teibo hamari yachagwi manani, omo hai khe swmai tangwi samung khaina nango. Tamoni bagwi hinkhe hamya bangrwk bangrwk chini hoda rogo omo hai khe aswk agi rogo kaklaimani, bulaimani, bwtharlaimani, naslemani, khoroksani musukno bwtharwi rwmani, khoroksani manwi khokmani, khoroksani rubber bagano soksai rwmani, malkhang soksamani, omo hai khe aswk musulaimani, naslemani kwrwi. Phiya ba tabuk aswk khe bangkha, aboni logi sinal chuta wnglaima bo aswk kheno bangkha, bwtharlaio, toktharlaio. Tai baksa hwnkhe nok nukhungo se bwswk borok dukho kosto birman tubui phai. Hinkhe omo hai khe swraimung nangjak hoda wngwi tongkha hinkhe o dopha komorwi thanai. Aboni bagwino chwng jotono hus wngthai. Hinkhe chwng sak sakno no chwng amchogwi naithai. Ang khe borok kaham da wngwi tong na hamya da wngwi tong? Ang buini Kaham khlai maya ang power kwrwi hwnkha khe ang buini hamya bo khlaiyaui tongnai. Omo hai kaisa chwng uansukmung tubuna nango. Phiya ba kebo maya wngya, nwng kisa phano chubai mano, tamoni bagwi Kaitor jotono no mungsa mungsa talent rwjak. A talent no samungo thepainai borokni kahamo samungo thepadi, haikhe nono Kaitor phung sarik hor sal mwrwgwi tongnai, bo nono yak bukcha khlai glak, bini jorao nono bo kuchugo tisanai. Phiya ba nwng huijagwi hamya khlaikha, chaya khlaikha, khokkha, tomung sitra tongkha, aboni result bo nwng salsa manai, belai kirima singcha, belai khairokma singcha, belai kosto salsa nwng orono manwi thanai. Aboni bagwino chwng phaidi chini o September tal jotoni bagwino kaham uansukmung tubsithwng. Hwnkhe chwng sak sak bahai khe sakno swlaima, buino mang chwng amjogwi naio, hamya hai nugo, phiya ba chwng sak sakni je chini chaya no chwng nukya, aboni bagwi jora jora o sakno bo chwng amjogwi naina nango. Hwnkhe aboni bagwi kaham bai khe kaham bwthai ma chanai, hamari mannai. Hwnkhe o September talo ang obono kisa sana muchungo, tamoni bagwi hwnkhe khe chwng jora jora o omo hai kheno kha bacharwna nango. Aswkno hambai jotono no.